Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله والشكر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومربي أرواحنا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، الذي قد أدى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة حتى أتاه المنية، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وعلى جميع من تبع هداه إلى يوم القيامة. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, yang kita hormati dan kita muliakan bersama, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru hafizahullah taala, semoga Allah selalu menjaga beliau fi sihhatin wa afiyah, dalam kesehatan dan keafiatan, sehingga terus bisa membimbing kita semua menuju jalan yang diridhoi oleh Allah. Yang kita hormati dan kita muliakan bersama Bapak Kepala Desa Mas-Mas, selaku umara, selaku pemimpin, yang mudah-mudahan beliau terus diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memimpin dengan cara yang adil dan bijaksana, sehingga bisa terus membawa kesejahteraan untuk umat, untuk warganya, terutama sekali warga Desa Wisata Mas-Mas. Yang tiang hormati dan tiang muliakan, dane-dane agung, para asatiz, para ustazat, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, para penglingsir, bapak-bapak kepala kewilayahan yang berada di seputaran Desa Mas-Mas yang sempat hadir, para tokoh remaja, tokoh pemuda, tokoh ibu-ibu, hadirin dan hadirat, jemaah kaum muslimin muslimat, jemaah majelis ilmu, jemaah majelis zikir yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, tengiring bersyukur dalam-dalam adalah ucapan yang paling pantas untuk diucapkan setiap awal perjumpaan, setiap awal pembicaraan. Tidak henti-hentinya pelungguh tiang bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican pelungguh tiang nikmat yang begitu banyak, nikmat yang tidak bisa dihitung satu per satu. Namun yang paling inti, namun yang paling luar biasa, yang paling istimewa, adalah pelungguh tiang tican sopoq nikmat saq teparan aran nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. Dengan nikmat-nikmat saq lain kanggon engkah, kanggon ebis, kanggon telang. Nikmat ingas demen umur 70 taun engkah ningas wah keriput sangkep selapuq. Nikmat sehat demen wah umur 70, 80 taun wah engkah nararen sehat ya. Sehat-sehat dengan toaq nyelang tau tindoq doang leq atas kasur. Demen de nikmat napi malik ya. Nikmat kuat. Demen umur 80 taun, 90 taun ndeq naraq aren kuat. Laguq ada sopoq nikmat yang mudah-mudahan kita harapkan kepada Allah. Selalu kita berharap mudah-mudahan nendeq mbai petuk, nendeq mbai telang, nendeq mbai kurang, aden terus beromboq. Yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Sampun dang matur di pertemuan-pertemuan yang sampun liwat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpamakan kalimah thayyibah niki, kalimah iman niki, kalimah saq menjadi sumber iman, menjadi, inggih tiang, cabang atau menjadi pokok keimanan pelungguh tiang. Napi malik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Quran, "Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama." Napi maknen? Malik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alam tara, tidakkah engkau melihat?" Malik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden bahasa kasar, Allah Subhanahu wa Ta'ala bermalik melalui wahyu yang telah diwahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengkhitab kita semua. Seolah-olah Allah Subhanahu wa Ta'ala bermalik segera ndeq perhatian, malik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segera ndeq perhatian berembe care Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh tiang, icanin pelungguh tiang perumpamaan. Perumpamaan napi? Mathalan kalimatan thayyibah. Perumpamaan kalimah thayyibah saq teparan aran la ilaha illallah. Ibarat kalimat la ilaha illallah niki maraq ibarat kasyajaratin thayyibah. Maraq ibarat lolong kayuq saq solah, lolong kayuq saq bagus. Asluha thabitun, lolong kayuq saq solah saq bagus niki akahn to leq dalem atit saq paling dalem, to leq tanaq, aden maraq ibarat kayuq to leq gumi, leq tanaq to. Kokoh kuat akah. Dalem gati lain akah. Wa far'uha fis sama, tapi cabang-cabangnya sampai menyentuh langit. Nah, iyalah ibarat kalimat la ilaha illallah niki aden nancep jok to leq atit saq paling dalem. Bukan sekedar ucapan di mulut, laguq sampai to leq paling dalem. Lamun wah sayan dalem lain nancep kalimat la ilaha illallah ini, maka semakin tinggi pula dia akan mencapai ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iye gawin tekumpul-kumpul maraq niki, berjamaah maraq niki, saling mengingatkan satu sama lain maraq niki, kita saling mengingatkan untuk saling menguatkan kalimah tauhid, kalimat la ilaha illallah. Mudah-mudahan tengiring nunas laeq Deside Allah, mudah-mudahan sampai meninggal dunia, sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus malaikat maut menjemput kita semua. Mudah-mudahan aden temecat, aden meninggal dunia dalam kalimah tauhid, dalam kalimah la ilaha illallah. Dalam istilah para ulama, ye teparan aran istiqomah saq tulen. Ye saq teparan aran istiqomah saq tulen. Inggih. Lamun wah istiqomah dengan, oleq engkode, sampai beleq, sampai tutuq nyawen, tetap dalam iman dan dalam Islam, ye wah paling tinggi. Ye wah teparan aran keramat. Ye teparan aran paling tinggi keramat. Biase nite, ampure ibu-ibu, biase tiang pelungguh sama teparan keramat niki saq luar biase, luar biase. Sal, araq dengan tao lampaq leq atas aiq, araq dengan tao kelep, araq dengan, padahal nu muraq doang nu. Lamun mele lampaq leq atas aiq, lalo taek perahu. Lamun temele kelep, beli tiket. Nu taun te doang. Laguq ie wah parat luar biase lalo. Laeq araq sopoq wali saq biase tedengah, saq tekene paling keramat. Napi pasengan beliau, Asy-Syaikh Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani, pendiri tarekat Qadariyah. Baran Sultanul Aulia pada zamannya. Beliau niki, nggih, biase samut tebahas, biase samut sebut, beliau niki enggak lin tebahas, tebahas zikir doang, tebahas masalah thariqah doang, tebahas masalah kewaliannya saja. Tapi kita lupa bahwa beliau niki juga ahli di dalam ilmu fikih. Ilmu fikih, ilmu syariat endah. Dengan ndeq niniq dengan tepeng, lamun ndeq tepeng syariat, lamun ndeq tepeng fikih endah tiang. Berembe dene ibadah, mana nje uduk ndeq iman ini kena tiang. Aku jareh pokok noh bersih ate engkuah kunin. Bersih ate laguq awak berikak, ndeq niniq noh masih tiang. Maka kedua-duanya harus dibersihkan, zahir dan batin. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Malik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dialah Allah yang Subhanahu wa Ta'ala saq sampun ican pelungguh tiang nikmat saq zahir, nikmat saq batin. Maka nikmat zahir harus disyukuri berupa peragayan pelungguh tiang. Berembe caran bersyukur nikmat zahir niki? Dengan menjalankan, napi aran? Dengan menjalankan syariatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani juga begitu, beliau juga ahli fikih dia, ahli fikih Hanbali laguq. Kalau mulai dalam ilmu fikih niki dia, saq biase tedengah araq imam saq terkenal teparan aran imam empat mazhab, ibu-ibu. Araq teparan aran Imam Hanafi, araq teparan aran Imam Malik, araq teparan aran Imam Syafi'i, araq teparan aran Imam Ahmad bin Hambal. Nah, pelungguh tiang saq leq Indonesia, biase seluruh Indonesia umumnya mayoritasnya terutama dengan Lombok, pelungguh tiang lamun tebepekih, napi muq turut, muq turut sepuh imam pasengan beliau Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, saq lahir laeq tahun 115 Hijriah, 150 Hijriah. Ie muq teturut, teringkas naran Imam Syafi'i. Nah, ie pengariq-ariq, pengisir-pengisir telaeq, bahkan Bapak Maulana Syekh, beliau mengatakan secara khusus Nahdlatul Wathan dalam fikihnya adalah Imam Syafi'i. Akidahnya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, fikihnya adalah fikih Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i niki bedoe murid, pasengan beliau Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal niki, ie bedoe fikih, inilah yang diikuti oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Karena beliau Syekh Abdul Qadir Jailani lahir laeq pada tahun 470 Hijriah. Beliau begitu lahir, Imam Al-Ghazali sudah hampir menjadi orang alim. Begitu mau berangkat menuju menuntut ilmu, Syekh Abdul Qadir Jailani, Imam Al-Ghazali sudah alim. Nuntut ilmu laeq leq sopoq madrasah, teparan aran Madrasah Nizamiyah. Saat itu dipimpin oleh ariq si Imam Al-Ghazali yang bernama Syekh Ahmad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Beliau sendiri sudah pulang ke rumahnya, sudah bertasawuf, sudah tinggal mendidik orang-orang di rumahnya. Tapi ditolak oleh Imam Ahmad Al-Ghazali, kemudian beliau pergi ke Baghdad. Di Baghdad beliau menjadi ulama besar, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Saq mau tiang ceritakan bahwa sopoq waktu araq sopoq dengan nuntut ilmu jok beliau, pekih ngaji. Bilang jelo dengan niki ngaji pekih doang, ngaji syariat adeq base mangkin tiang, ngaji pekih doang. 5 tahun ngaji pekih, demen wah 5 tahun ngaji pekih, pun beketuan ojok Syekh Abdul Qadir Jailani, beketuan, "Syekh, ape base? Araq ketuana." "Ape ketuana?" "Anu ketuan. Pelungguh de niki tesebut aran Sultanul Aulia, datu rajanya para wali. Mun ndeq kuah begi taq keramat ya uni. Ndeq manten cerite dengan nu araq nu taung kelek, araq taung lampaq leq atas aiq, demen tetebok ye siq ladek ndeq kembe-kembe, demen tesedut siq api ndeq kembe-kembe, siq keramat nu. Mau side jadi kuah begita keramat tu dia. Ini jarang diceritakan oleh orang cerita niki. Biasa kan cerita Syekh Abdul Qadir Jailani, oh, luar biasa. Napi basen Syekh Abdul Qadir Al Jailani tiang? Te ane ke tati basen. Rapetan ke basen. Demen nak berapet pira tahun ewa turut basen? Araq 5 tahun. Selama ne turut ke 5 tahun, wahai gitaq ko tinggalang sembahyang fardu basen? Ndeq. Wahai gitaq ko ndeq cara berjamaah? Ndeq. Wahai gitaq ko ndeq cara puasa? Ndeq. Wahai gitaq ko lepas zikir leq biwih? Ndeq. Wahai gitaq ko ndeq baca Quran? Ndeq. Wahai gitaq ko lalo kedek-kedek manten dengan main gansingan? Ndeq. Wahai gitaq ko lale? Ndeq. Wahai gitaq ko ndeq nuntut ilmu, lamun ko ndeq nuntut ilmu, talaban lil haqqi, memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndeq. Pokok side pegawean yang bilang jelo ya solah-solah doang. Wa ayyu karamatin afdalu minal istiqamah. Bahasa. Mau lamun maraq menu, mau keramat apa malik saq luar biasa, lebih baik, lebih afdal daripada istiqamah di jalannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa. Menu, ya. Araq sopoq laeq zaman Nabi Musa, Bal'am bin Ba'ura aran ibu-ibu. Bal'am bin Ba'ura niki murid Nabi Musa alaihissalam, bedoen pengikut, bedoen murid 40. Saq tao kelep doang, no tao kelep, 40 murid tao kelep. Ite bedoen te murid, pire keluen saq tao kelep? Nah, sugih doang pun tao kelep. Beli tiket, baru lalo kelep dia. Lamun beliau niki 40 bedoen. Tapi apakah cukup demen bedoen murid doang 40 keramat, murid doang tao kelep, apalagi gurun, kan ini mikir dengan. Apakah itu cukup? Ternyata tidak cukup. Buktinya Bal'am bin Ba'ura mati dalam luar Islam, mati dalam kesesatan. Na'udzubillahi min. Berarti tinggian dengan saq istiqomah, oleq engkodeq tetep tegel kalimah tauhid, tetep tegel kalimat la ilaha illallah, sampai mecat dia mengatakan la ilaha illallah. Nu jaminan tame surga, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Apa tepete malik? Keramat napi, nak keramat napi malik tepete selain si keramat saq teparan aran istiqomah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 keramat. Maulana Syekh misal, guru kita semua tiang. Tersebut keramat menu meni menu mun tiang jaq napi unin tang cukup wah karamahnya Maulana Syekh itu adalah istiqomah di jalannya Allah. Mengajar sampai di mana-mana, pinaq madrasah, tenaq murid pinaq madrasah, di mana-mana, bilang poto, bilang pojok, bilang bale, bilang masjid. Tu tebaca li sahibil hizbi wat tariqati maulana, tebaca yang petih, baca hizib. Sekali tebaca hizib, selembaran-lembaran saq tetulis leq hizib niki, sekediq enten tebaca tiang. Sekediq enten tebaca tiang. Laguq saq sekediq niki bernilai kebaikan tiang. Sehurup doang misal, atau sebaris doang tebaca hizib, araq 100 manusia, ie oleq ngelek pahala niki. Mau keramat ape malik saq tinggian isiq niki. Nah, ini namanya karamah yang luar biasa. Maka mudah-mudahan, ampura yang ingin tiang sampaikan adalah mudah-mudahan etet saq kumpul maraq niki rame-rame mengkaji kitabullah, mengkaji ilmunya Allah, mengkaji agamanya Allah, mudah-mudahan ada tetap tican istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Nah, nggih. Sami hadirin yang dimuliakan Allah, inggih tiang. Ialah guna tiang put kumpul-kumpul maraq niki. Tujuan kita mudah-mudahan kita istiqomah dan mudah-mudahan kita selalu bisa meningkatkan kualitas diri, taun tekerisaq diri. Ndeq mungkin yaq tao istiqomah lamun te ndeq tao kerisaq diri. Nah, iya, ampun bebase, bemalik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Napi malik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Quran saq baruq mutang bace, "Wa nafsin wa ma sawwaha." Demi nafs, wa ma sawwaha, dan bagaimana Allah menyempurnakannya. Kalimat nafs, kalimat wau doang, ibu-ibu, wau, wa nafsin wa ma sawwaha, araq wau. Wau leq wa nafsin niki teparan aran wawul qasam. Dendeq depikir demen debaca Quran ibu-ibu, tiang. Wau doang saq sekeq, muq paran tekeq sekeq arti. Nuq lueq arti wau niki. Araq teparan aran wawu limutlakil jam'i, teparan. Araq teparan aran wawul qasam. Araq teparan aran wawul ma'iyah, muni. Laguq ite demen tuah ngaji baca Quran, demen tutuq siq tebaca Quran, ape unin te? Lawah tutuq Quran siq pelajari unin. Ndeq neman, wau doang ndeq man paham selapuq te. Ya tebahas wau doang. Lamun wau leq wa nafsi wa ma sawwaha, beda maknen ketika Pelungguh mengatakan, "Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aidiakum." Araq wau leq tut lain makne. Baruq wau, ndeqman saq lain, ndeqman alif, ndeqman be, ndeqman pelueq ndeq tepelajari. Laguq ite wah terkadang demen tuah tutuq ngaji 30 juz muq enam matang, ape unin te? Wah taq beleq nane engkah to engkah tengaji unin. Nah, nggih. Napi makna ayat saq baruq, wa nafsi wa ma sawwaha, waunya dinamakan dengan nama wawul qasam, wau sumpah, tekadu besumpah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun pelungguh tiang, lamun tiang besumpah, harus tekadu pasengannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, muni tersebut. Napi makna? Demi Allah. Lamun tebaris dapenang, lain artin. Wallahu, ndeq teparan aran sumpah. Lamun kena wallahi, jari sumpah. Lamun tucap, maka sumpah niki ndeq kanggo telanggar. Contoh, wallahi, demi Allah, ndeq keq kadu kelambi warna burik, misal unin. Maka seumur-umur ndeq kanggo kadu kelambi warna burik. Lamun lemaq kadu kelambi warna burik, langgaran sumpah. Lamun langgar sumpah, harus mbayah siq kiparat sumpah, puase telu jelo. Berembe lamun dengan besumpah ndeq niat saling kewaq, misal, "Wallahi, demi Allah, ndeq keq taek-taek leq atas sangkok, kah keq kewaq ye dengan tie," misal unin. Lamun araq dengan besumpah kena menu, wajib melanggar sumpah. Sengaq saq mun sumpahang perkare maksiat ojok Neneq. Araq menunten, siq gedek laun bemusuhan dengan. Pokok jaq ndeq keq taek-taek sangkok, enti bani kemati, wah aneh unin. Wallahi, demi Allah, ndeq keq taek. Kalau ada kalimat begitu, wajib dia langgar sumpahnya karena sumpahnya adalah maksiat kepada Allah. Setelah dia langgar sumpahnya, berarti dia harus bayar kiparat sumpah. Lamun bayar kiparat sumpah, berbicara, oh, yang puase telu jelo. Aneh, saya suruh. Lain-lain doang tem besumpah. Mandet kanggo ibu-ibu, solah-solah unin. Ya, nggih. Dia lanjutkan, itu kalau panjatnya di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah untuk menunjukkan kemuliaan ojok napi saq tekadu besumpah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh leq dalam Quran, Yasin wal Qur'anil Hakim. Oh, wau leq tu endah teparan aran wau sumpah. Napi makna Yasin? Banyak yang mengatakan Yasin adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal Qur'anil Hakim, demi Al-Quran yang bijaksana. Berarti sumpah. Kembe ampun kadu besumpah siq Deside Allah untuk menunjukkan bahwa Quran niki santer siq mulia. Contoh malik saq lain, mbe tao sumpah Deside Allah, wal fajri wa layalin ashr. Wal fajri, demi waktu pajar. Tekadu besumpah siq Deside Allah waktu pajar, waktu subuh, kembe? Oh, berarti ada sesuatu leq waktu subuh. Sengaq biase dengan lamun waktu pajar, lamun waktu subuh, ye tao ipuh laloq tures. Ye taon abot gati tures, no berat. Laguq pelungguh jaq deramin deleq niki. No berat waktu subuh niki. Silaq betes ya. Lamun araq dengan main bola. Lamun araq dengan genem main bola, girang boye main bola ibu-ibu. Meni uning kanca batur tengah malam jam pire tao pertandingan senu bareh jam 4 malam. Lah tures jam 4 malam demi sepak bola. Atau dengan kene mancing tiang. Piran temancing ojok awang, lemaq aru. Jam piran telampaq, sendeqman subuh. Lah ndeqman subuh wah taq mele. Ndeqman subuh. Kembeq, eaq lalo mancing. Laguq demen tempoh siq muazin, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareh juluq lah, paham no neneq unin. Iye unin. Kembeq iye berat, wal fajri. Contoh malik lainne, wal asri. Firman Allah, demi waktu asar. Kembeq pun sebut waktu asar? Iye santer siq penting waktu asar. Kembeq sengaq waktu asar, iye taoqn biase batur lale. Lamun wah lalo ojok bangket, pacu isiq lowong, apelagi neq telet mako, anang nindeng nyape, jelo wah ntaq sayan rebaq ojok bat. Oh, masih beluh, los, nah. Naq, ndeq uleq karing sekediq doang, uni. Amaq ndeq uleq lah karing sepelupuh doang, uni. Poro-poro ne magrib terus. Nah, iye teparan aran waktu. Nah, begitu juga dengan ayat saq sampun tiang bace baruq, "Wa nafsi wa ma sawwaha," demi jiwa dan bagaimana Allah telah menyempurnakan yang namanya nafsun. Kalimat nafsun niki nun fa sin, ibu-ibu, nun fa sin nafsun. Jangan pelungguh artikan yang artinya nafsun hanya sopoq. Napi artin? Nafsu unit care tite, ndeq nie. Dengan lueq ton tekadu kalimat nafsun niki. Mbe contoh, kullu nafsin dzaiqatul maut. Mbe contoh, wallahu yuhadzirukum wa yuhadzirukumullahu nafsah. Dan Allah mewanti-wanti kalian akan nafsahu, akan dirinya, unin tartiang. Nih, ndeq tartiang, akan nafsunya. Masa Allah Subhanahu wa Ta'ala bernafsu, kan ndeq cocok. Nah, ini kalimat nafsun. Maka apa makna nafs? Basen para ulama, nafsun itu maknanya adalah jiwa. Adeq bahasa Inggris teparan aran consciousness. Adeq bahasa jamaq-jamaq teparan aran kesadaran hidup. Sadar diri ente nie wah ntaq irup jari manusie. Sampun tiang becerite laeq, manakala Nabi Adam alaihissalam tejariang siq Deside Allah, tepinaq jari manusie, peragayan wah sempurne maraq niki, fa idza sawaituhu, malik Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun wah sempurne Nabi Adam calon tepinaqang peragayan maraq niki, lengkap ruen maraq pelungguh tiang niki ruen tiang. Maka kemudian, wa nafakhtu fihi min ruhi, malik Allah, kemudian Allah tiupkan di dalamnya ruh. Demin tame ruh niki, ame. Uleq atas langan, terus entu sampe ojok penenteng, sampe ojok irung, terus demin liwat irung, araq ceriten basing kenoq Nabi Adam, bansing. Demin sampe niki, anu, tiang napi aran? Rohnya kemudian diilhamkan kepada Nabi Adam untuk mengucapkan alhamdulillah. Iye saq sebut sampe mangkin, sai-sai basing harus ngucap alhamdulillah. Terus entun jok bawaq, entun jok bawaq, terus. Begitu sudah sempurna ruh ini masuk ke dalam jasadnya Nabi Adam alaihissalam, iye taoqn sadar, "Oh, ni aku." Iye teparan aran nafsun, jiwa nu. Yang pembahasan para ulama antara nafsun kance nafasun, bentuk katanya sama, barisnya saja yang berbeda. Nafsun kance nafasun. Napi kenen nafasun? Napas. Napi makne? Nafsun niki ndeq niniq yaq mate lamun masih araq nafasun. Ape bukti nafsun masih araq? Lamun masih araq nafasun. Napas, lamun masih berembok, berarti masih nafsun, kemilik tenun masih naraq. Ndeq niniq, ndaraq istilah dengan kematiq nafsu, ndeq niniq tematiq. Piran pemate nafsu niki, lamun wah tutuq teparan aran napas. Napas kance. Maka apa yang harus kita lakukan? Nafsu niki kalau tidak bisa mati, harus dididik. Maka firman Allah, "Wa nafsi wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Saq aran nafsu niki, jiwa ente niki, sampun tican due perkare siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah telah mengilhamkan nafsu niki fujuraha wa taqwaha. Sifat mele gaweq lenge, kance sifat mele gaweq, due tican siq Neneq. Ndeq naraq ndeq dengan tican due hal niki, tiang. Nggih, ndeq naraq berembe-rembe, ampure tiang, berembe-rembe pacu nunin teparan, mesti leq awak mesaq niki araq due perkare. Potensi gaweq lenge, kance potensi gaweq, iniq doang gaweq solah, iniq doang gaweq. Yang misal, iniq ke gaweq lenge, iniq. Laguq iniq gaweq solah, iniq nendah. Kedua-dua araq leq tiang pelungguh. Adeq bahasen dengan para ulama, mun ibaratang maraq ibarat kanan kance kiri. Lamun saq kanan niki potensi gaweq bagus, teparan aran takwa, saq kiri niki potensi gaweq lenge, teparan aran fujur. Maka leq dalem sembahyang, besedekep te. Ie kenoq hikmah besedekep ibu-ibu, demen temaraq niki ente. Napi hikmah? Oh, saq kanan simbol saq bagus, saq kiri simbol saq. Araq idap lenge-lenge leq dalem awak, edet isiq saq bagus, nendeq benge sugul. Ye kene. Tuh, taun tekulu. Ye maknen tebesedakep leq dalem sembah. Bare demen tahiyat, berembe enten tahiyat, saq nae saq kiri adeq base kasar. Cokor saq kiri tetokol isiq buit, cokor saq kanan tepenganjeng. Adin saq lenge-lenge jaq tetokol doang, bawaq doang taoq, nendeq tebeng muncul. Muq adin saq nganjeng jaq, saq solah doang. Ye maknen tokolen doang. Ye basen para ulama. Nah, kalau begitu, ente tican due perkare siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lenge kance bagus, potensi berbuat lenge kance berbuat bagus, maka firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha." Maka dengan-dengan saq beruntung niki, dengan-dengan saq sukses niki, dengan-dengan saq kenaq niki adalah dengan-dengan saq zakkaha, suciang saq teparan aran napsun, persiq diriq. Dengan saq persiq di, ie saq teparan aran dengan saq beruntung. Nah, nyampuq mangkin tepinaqang te siq Pak Kades ni maraq niki tiang. Bilang subuh, Rebo kance Sabtu, alhamdulillah. Bilang Sabtu kance subuh, pelungguh tetep diajak oleh para al-mukarramun untuk membersihkan diri sendiri. Persiq diriq. Adeq saq nendeq parandiq tuah bersih laloq. Ndeq naraq sengaq manusie saq tutuq-tutuq siq bersih, Nabi doang saq mampu menu. Mun tiang pelungguh jaq aden tebilang jelo persiq diriq, sengaq araq doang te tekeliru. Laguq terkadang yen te jari manusie, ceketan te persiq dengan isiq persiq diriq. Aruan teparan dengan salaq, ketimbang teparan diriq te salaq. Terkadang ite ndeq temele salaq, salaqang te dengan doang. Uni wayen dakat salaq doang, ndeq temele ngaku salaq. Dengan muq salaqang. Biase, ya, ceketan tesalaqang dengan isiq salaqang diriq. Betul atau ndeq, ibu-ibu? Laeq araq sopoq cerite niki, ibu-ibu, araq aran Nasrudin, aran laeq. Araq sopoq, inggih, dengan teparan aran Nasrudin Joha, yang biase tesebut leq dalem kitab-kitab. Nasrudin niki, ibu-ibu, sopoq waktu lumbar nojok warung kupi tiang. Dateng ngupi jok sopoq warung ti. Nyangke saq ngupi niki muq tibe-tibe dateng batur aran Arif, aran batur. "Assalamualaikum, Nasrudin," unin Arif niki. "Waalaikumsalam." Arif niki jari dokter, ibu-ibu. Demen tame jok warung, besalam Arif niki, "Assalamualaikum, Nasrudin." "Waalaikumsalam, semeton." "Nah, berembe cerite?" Demen teketuan siq Arif. "Sehat?" "Alhamdulillah, sehat." "Berembe cerite keluarge, sehat?" "Alhamdulillah, sehat." "Berembe cerite anak jari, dia sehat?" "Alhamdulillah, sehat." "Berembe cerite senine, dia sehat?" "Nah, iye, senine kejaq angkaq sayan nane, sayan gedok," nunin. Laeq masih jengkeh saq lawan yang merariq, jaq ndeq gedok laloq. Mun nane jaq sayan toaq, sayan toaq indeng-indeng. Sayan gedok, berembe tadah, nunin. "Ndaraq oat gedok keto?" Oh, ni beketuan. "Oh, araq oat gedok," nunin. Arif niki, "Lemaq side, Nasrudin, lamun araq sopoq waktu de kosong, luang, lito ke jok klinik, nanti saya kasih obat gedok untuk mengobati gedok istrinya." "Oh, nggih," nunin. "Laguq nane, adeq saq molah siapang mauq oat, bare demene uleq, coba cek ke level kegedok senine ni," unin. "Mbe engkah ukuran kegedok?" nunin. "Sengaq sayan gedok, bede oat. Lamun sekedar gedok-gedok sekediq, lain oat. Lamun santer siq gedok, oh, lainan tetepinaq oat." Oh, menu ni. "Berembe tente cek ke ukuran kegedok, level kegedok?" Ha, bae demene ulih ucap pakai salam, oh, leq gerbang, pelik-pelik sedene ucap salam, mun. Mun ndeq bedengah, sayan rapet teke, malik eke ucap salam. Mun ndeq bedengah, malik sayan rapet, ucap eke salam. Oh, cocok. Bareh tecoba yo ni. Akhir nulik Nasruddin niki, yang deme nulik, tese doang, berembe jaq ukuran kegedok kanak seni nuni. Deme buka gerbang, lela gerbang luah ni, ibu-ibu. Mulai nyurak Nasruddin niki ucap salam. "Assalamualaikum, mari uleq, ape jari kandoq?" Tuni dia. Ndeq naraq bejawab dia. Dengah, kedo. Oh, ndeq naraq, oh, ni bejawab. Oh, tulen gedok senine engku ni. Coba rapetan, oh, ni. Tamun, demen buka lawang. Baru kan jebak. Mangkin lawang, demen buka lawang balen. Ucap salam. "Assalamualaikum." Pelik-pelik suara. "Assalamualaikum, mari uleq, ape jari kandoq?" Ndeq naraq bejawab. Ya, ndeq naraq bejawab. Santer siq gedok jari nuni. Coba rapetan, tamun jok leq dalem, no, leq dalem sangkok ni ibu-ibu, to, leq dalem sangkok ngucap salam malik, "Assalamualaikum, mari uleq, ape jari kandoq?" Ndeq naraq bejawab. Oh, parah gedok neni unin tie. Mbe jaq taon kanak seni mun peteng ke ternyata to leq pawon taon senine. Oh, to leq deket kentok senine to ngucap salam. "Assalamualaikum, mari uleq, ape jari kandoq?" Leq deket kentok senine. Melikat senine, kedak senine. Side ni uni empat kali engko jawab salam muni tekene tie. Ternyata ni ya gedok dia. Side ni leq oneq besalam-salam lonto empat kali engko jawab salam, ka kuat besalam muni. Oh, ternyata nyengke saq buka gerbang oneq ibu-ibu nyengke ngucap salam, ternyata tejawab siq senine. Laguq nie ndeq dengah jawab salam senine. Paham ndeq maksud ndeq? Ternyata nie ndeq dengah jawaban salam seni. Paran engkeq senine gedok, ternyata nie gedok. Ah, ie enten tirup leq bawon dunie mangkin. Paran tekeq dengan salaq, tangite jage keliru enten tebegitaq. No, tie. Yang ulang, tie. Terkadang jelap tegati paran batur salaq, sang terkadang ite jage ndeqman dateng to engkah ilmun. Karo laloq tesalahang batur. Araq dengan sembahyang sunat tibe-tibe engkah sembahyang asar, sembahyang sunat. Napi unin te? Lah, bid'ah tie. Lah, salaq tie. Haram, kembeq. Haram dengan sembahyang sunat suahan asar. Oh, tetun haram dengan sembahyang sunat suahan, bahasa fikihnya dinamakan dengan nama makruh tahrim. Dalam kitab sebut wa yukrahu atau wa tukrahu, dimakruhkan. Maksudnya makruh apa? Makruh tahrim. Karena makruh itu ada dua, ada namanya makruh tanzih, ada namanya makruh tahrim. Makruh tanzih, ie saq muq teparan dalam definisi telaeq, dalam ilmu dengan toaq laeq, saq teparan aran makruh tanzih niki, lamun tegawe, ndeq kembe-kembe, lamun tetinggalang, mauq tepahale. Makruh tanzih unin teparan saq nu. Mbe contoh? Lamun tekelor bawang, katak-katak, nyengke mambu biwih. Tae kojok masjid, demeng kene, Allahu Akbar, mereos ambun bawang, terganggu batur leq samping sembahyang berjamaah. Makruh. Harus sikat gigi julu. Atau ngudut. Ngerokok, lamun ngerokok kan mambu mbok te. Ni mako maiq siq ngudut. Nyengke-nyengke lamun tambuk siq batur nyengke pinseng ambun tie. Ie siq ngudut nie. Mau sambil lampaq jok masjid sambil ngudut. Begitu sampai leq masjid, masih ambun embok, ngambun mako. Demen takbir, Allahu Akbar. Batur saq leq deket, pas takbir, Allah, mereos ambun, ambun mako leq irung. Ape unin? Ambun mako seni ma, ambun labah ngengoh misal unin tie. Nah, itu namanya makruh tanzih. Makruh tahrim itu apa? Makruh tahrim itu pade manten haram. Berembe te manten haram? Lamun haram niki kan mun tegawe mauq tedose. Lamun tinggalang mauq tepahale. Tapi apa bedanya makruh tahrim dengan haram? Kalau haram itu thabata bidalilin qat'iyyin, basen ulama ahli usul, dia itu ditetapkan berdasarkan dalil yang qat'i. Mbe contoh, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Nyata leq dalam Quran Allah bemalik, hurrimat alaikum, telah diharamkan atas kalian. Napi aran? Hurrimat alaikumul maitatu, bangke, darah, macam malik. Daging babi. Jelas teparan aran haram. Kalau makruh tahrim apa? Dia berdosa ketika dia melakukannya, tapi kenapa disebut makruh tahrim? Karena dia thabata bidalilin zanniyin, karena dalilnya zanni. Para ilmu usul laguq taoq niki. Mbe contoh maraq saq baru, sembahyang sunat suahan sembahyang sunat engkah asar, oh makruh tahrim, berdosa kita salat sunat engkah asar. Unin te, aran jangka engkah pengaji. Ndeq ketaon deh, sang batur sembahyang sunat engkah asar, ye kadaq sembahyang sunat qobliyah saq baru. Sengaq kanggon dengan sembahyang sunat qadha qobliyah asar. Laguq catetan, harus rutin istiqomah sembahyang sunat qobliyah. Contoh misal, araq dengan telat lampaq jok masjid. Biasa sembahyang sunat qobliyah doang nie, qobliyah asar, ndeq nuah ndeq. Tetep laksana sembahyang sunat qobliyah asar. Bilang waktu istiqomah, bahkan empat rakaat. Sengaq araq sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi malik Nabi sallallahu alaihi wasallam, ye mun amalan, rahimallahu mru'an shalla qablal asri arba'an. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq nican rahmat sopoq-sopoq manusia, sopoq-sopoq panjak, lamun genem sembahyang sunat empat rakaat sendeqman Ndeq njaq misal sunnah muakkadah, misal empat rakaat sunnah. Laguq tetep gawe istiqomah misal. Saking istiqomah ndeq nuah lepas-lepas. Nah, dengan niki lamun kira-kira misal taek nojok masjid terlambat, begitu naik imamnya sudah mulai salat asar, wantaq mulai takbir. Demen taek ojok masjid niki langsung milu takbir. Sembahyang bareh demen assalamualaikum, assalamualaikum. Karena orang ini rutin salat sunat qobliyah asar, boleh baginya lamun berat gati idap tinggalan, boleh dia naik sembahyang sunat, ia engqadha sembahyang sunat qobliyah. No. Ndeq tejelap lalu salahang batur, ketuane julu. Demen menu, aran jaq nuq nie, nuq aliman simparan diri. Apa jaq kenang-kenangan dengan dia? Sembahyang sunat engkah asar. Dengan ketahuan hantan haram menu. Aneh. Ketuane juluq dengan sang sembahyang sunat wudu jaga atau sang sembahyang sunat tahiyatul mas. Kanggo sembahyang sunat tahiyatul masjid setelah asar boleh atau tidak? Kanggo. Berkali-kali boleh tidak? Boleh berkali-kali kalau dia berkali-kali naik masjid. Contoh, demen engkah sembahyang asar, entun dengan sugun. Tu leh masjid niki lain sugun, tu leh gerbang lain. Demen sampai gerbang, taek malik ojok masjid. Begitu naik masjid, bolehkah dia salat sunat tahiyatul masjid? Boleh. Sembahyang sunat tahiyatul mas. Selesai sembahyang sunat tahiyatul masjid, malik entun ojok masjid, malik entun oleq masjid. Demen taek, leq sembahyang sunat tahiyatul masjid. Kanggo atau ndeq? Kanggo. Ye teparan aran sababun mutaqaddim, ye teparan. Karena ada dua sembahyang, dalam pembahasan saq maraq niki, Ibu-ibu, ada tiga jenis nih. Ada namanya sababun mutaqaddim, ada namanya sababun mutaakhir, ada namanya sababun muqarin. Napi kenen sababun mutaqaddim? Sebab yang berada di awal. Lamun sembahyang sunat niki bedoe sebab, tapi sebabnya di awal, maka boleh dia salat sunat setelah asar maupun setelah subuh. Contoh, sembahyang sunat tahiyatul masjid. Kapan dia salat sunat tahiyatul masjid? Apa sebabnya? Untuk menghormati masjid. Piran taoq? Demen wah taek ojok mas. Berarti sembahyang sunatnya belakangan, sebabnya duluan. Ya teparan aran sababun mutaqaddim. Sebab nodeq julu. Apa sebab? Sengaq saq taek mas. Demen taek masjid, oh iya sebab niki baru sembahyang sunat. Nah, ini boleh dia. Atau sembahyang sunat wudu. Kembe pun sembahyang sunat, sengaq saq wah, kan sunat sembahyang sunat, sembahyang sunat setelah wudu ibu-ibu. Sunat. Araq girang amalang ya. Demen engkah sembahyang, demen engkah wudu sembahyang sunat. Araq. Ndeq naraq ni girang dia. Kan iya amalan Sayyidina Bilal bin Rabah niki dia. Setiap selesai sembahyang, setiap selesai wudu sembahyang sunat. Setiap selesai wudu sembahyang sunat. Deqman kering aiq wudu niki sembahyang sunat wudu. Kanggo nembe sembahyang sunat suan asar, sembahyang sunat wudu, kanggo kembe ada sebabnya. Sebabnya apa? Wudu sababun mutaqaddim. Sebabnya duluan baru salat. Lamun sababun mutaakhir, ndeq kanggo. Mbe contoh sababun mutaakhir? Ya. Eaq lalo ihram. Nah, lemaq lamun dah lalo umrah pelungguh niki. Ni Ustaz Abdul ni, lamun lalo ihram. Pergi kita ihram, mau pergi berangkat ke Mekah misalnya. Begitu sampai di Bir Ali, datang dari Madinah, sampai leq Bir Ali sembahyang asar. Demen engkah sembahyang asar, oh yat ihram nah ni, yat niat ihram. Terus sembahyang sunat julu. Boleh tidak dia salat sunat ihram? Dalam fikih mazhab Syafi'i, sembahyang sunat ihram untuk melaksanakan ihram. Ihramnya belum. Sembahyang sunatnya duluan. Ndeq kanggo. Jangan salat sunat ihram. Kembe? Karena sebabnya belakangan. Sebabnya adalah ihram. Dan ihramnya setelah salat sunat. Ndeq kanggo. Itu paran sababun mutaakhir. Ada namanya sababun muqarin, sembahyang sunat yang punya sebab dan sebabnya berlangsung berbarengan. Mbe contoh? Contoh niki sembahyang sunat gerhana. Misal naraq gerhana mangkin, piran gerhana? Waktu asar gerhana. Uleq sendeqman asar gerhana, sampai maghrib gerhana. Maka sebabnya adalah, lamun sembahyang sunat, sebabnya adalah gerhana. Dan gerhana niki tetap bersamaan bersama salat sunat. Maka boleh dilaksanakan. Sayan belon ilmun dengan, sayan lueq ilmun dengan, ibu-ibu, sayan tinggi ilmun dengan, sayan susah, sayan sekat tiaq nyalahang. Cuma nite terkadang aru laloq tesalahang batur. Kembe? Sengaq paran diriq ite paling ceket, paran diriq ite paling alim. Onyaq, oh. Nyonya ibu-ibu, paran diriq ujub atau takabur niki paling nyedaq. Dan penyakit ujub, penyakit takabur niki ibu-ibu, ndeq leq dengan saq ndeq berilmu doang taon. Hatta dengan berilmu doang, ini bakat isiq penyakit ujub, ini bakat siq penyakit takabur. Ampure dia. Hatta meskipun tiang misal tersebut siq dengan Al-Mukarram, unin tersebut siq dengan. Misal, apakah tiang selamat dari penyakit takabur dan sombong? Belum tentu. Ini siq alim takut sombong. Dia mempelik sorban, tiang ampure, oi. Jubah belo, tiang. Apa unin? Dia ndeq selamanin siq dengan, gedekang ke dengan dia. Ndeq demen isiq dia. Kembe dia mele ziarahin kunin. Dia ndeq siruq iman siq dengan, gedekang ke dengan. Kembe dia cari belak-belak iman. Kemele saat dia selaman, pek, pek, meni ente nu, nu ni ente. Iya, kalau begitu niatnya, ampure, maka dia sombong. Sai-sai gaweq sombong, dia niniq kena. Sengaq sombong niki dosa pertama tegaweq saq tecontohang isiq iblis. Napi dosa iblis? Aba wastakbara. Dia malas dan dia sombong. Ampun, dalam bahasa tiang ibu-ibu, sombong niki telu kelueq. Ampure dia. Artinya selapuq tebedoe penyakit dan harus dihilangkan. Ia teparan aran wa nafsi wa ma sawwaha baru. Qad aflaha man zak. Wantaq dengan beruntung adalah dengan saq persiq penyakit-penyakit ate niki dia. Ampure ibu-ibu, lamun de sakit, misal sakit ulun de, sakit datun de. Lamun de kedantuk misal, ya, batu beleq, pak, bakat cokor, de kedantuk, sakit cokor datun de. Badoh-adoh tebilang jelo, banin temayah ojok dokter. Pira siq temayah ni? Oh, noq mahel, Ibu, harus tejait nae ni. Sekeq jaitan tebayah 5 juta misal ni. Banin tebayah atau ndeq? Banin. Demeng kurang sehat jantung, sakit jantung, tejauq siq dokter, pira bayaran, Pak Dokter? 10 juta ni, harus teoperasi, tepasangang ring misal ni. Banin tebayah atau ndeq? Bani, sakit lalo. Penyakit awak. Berembe lamun penyakit ati? Aneh, berembe lamun penyakit ati? Wah persiq penyakit ati niki. Jarang tepersiq. Malah ndeq ketaon diriq, ndeq tesakit. Lamun pelungguh misal sakit, ibu-ibu, sakit jantung, tama rumah sakit, napi yaq derunguq, sakit de mesaq atau sakit dengan? Sakit mesaq atau sakit dengan? Lamun pelungguh de sakit melikus leq puskesmas, yaq derunguq penyakit de mesaq atau penyakit dengan? Nah, manusia lamun sakit tuleq dalem atin, harus terukuq penyakit mesaq, ndeq terukuq penyakit dengan. Cuman ite terkadang ndeq ketaon diriq sakit, paran diriq tesehat. Ndeq ketaon diriq takabur terkadang. Nyampun ampure tiang. Lamun dalem bahasa tiang, takabur niki araq telu tiang. Araq teparan aran sombong feodal, lamun teparan. Napi kenan sombong feodal? Dengan saq tican kepeng benang lueq. Dengan saq tican kepeng benang lueq, dengan saq tican kekuasaan lueq. Sombong. Napi siq sombong? Siq sugih siq sombong. Aduh, ndeqn beng dengeton adat. Yang cara betabeq-tabeq lewan julun bale uni. Kembeq, noq sugih dengan simparan diriq. Sombong, siq Araq dengan saq teparan aran sombong intelektual. Itu tadi sombong feodal, sombong karena kekuasaan, sombong karena kekayaan. Ada namanya sombong intelektual, siq pinter. Siq pinter, tetun pinter, siq pinter, siq sugih. Ada semtia-tia nangka, pok baraq antih ko. Lamun dia dateng aku ni jari, apa ni, nuni. Yen teparan aran sombong intelektual. Atau meni unin leq sopoq gubuk. Poke leq gubuk seni, aku paling alim nuni. Aku paling pinter ko. Nendeq ke coba-coba uni. Aye teparan aran sombong intelektual. Dah kanjak telu tetu alim, tetep salah. Salah adalah pada sombongnya. Saq terakhir naraq teparan aran sombong spiritual. Sombong feodal, sombong intelektual, sombong spiritual. Napi kenan sombong spiritual? Nu pacu tiang saleh. Laguq siq saleh pun sombong. Demen sembahyang tahajud, demen zikir, nie zikir sejelo piran dan zikir. 1000 kali zikir. Ie doang tecerita toto lain dia. Bedait kance batur, alhamdulillah, ubian 1000 kali semeton ni dia. Alhamdulillah. Ndeq apa sombong ni laguq sosaq becerita-cerita ni. Laguq setiap gubuk bake sedesa emas-emas entaon kenten ie zikir 1000 kali semalam. Sombong spiritual namanya. Kalau pelungguh zikir, zikirlah sebanyak-banyaknya. Jangan dihitung. Zikirlah sebanyak-banyaknya kepada Allah sampai kita lupa kita berzikir kepada Allah. Zikirlah sebanyak-banyaknya sampai kita lupa pada diri kita sendiri. Ie basen Jalaluddin Ar-Rumi. Zikirlah kepada Allah sampai engkau lupa. Lupa napi? Lupa diri. Aden saq tinget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Aya guna saq ngaji maraq niki, ibu-ibu, ada saq ketaon penyakit kemesaq. Bareh demen demantuk leq gedeng, mau dindeng, apa penyakit kemesaq aku, Bas? Apa penyakit leq dalem ate kami? Penyakit saq luah noq gampang, araq dokter. Penyakit ate, sai dokter, para al-mukarramun, para tuan guru. Nah, kan ndeq bilang jelo bedait kance al-mukarramun. Apa lungguh de cek diri, demen tule, berembe dapate. Araq sakit natun de. Demen liwat batur ingesan isiq nie, masih niniq telon ate, oh berarti mele kuat-kuat te istighfaran. Astagfirullah. Lamun araq dengan bedoe montor baru nie banteng angen, oh onyaq-onyaq, berarti atin die sakit. Nggih. Atau lamun pelungguh demen tetokol maraq niki, mu demen liwat kanak kodeq, kodeq langsung kileng, kembeq dince rebe betabeq kanak tiaq, onyaq-onyaq sang masih sakit. Biase ite lamun tetokol maraq niki, ibu-ibu, mun liwat dengan leq julu ndeq jari betabeq lah, meni, aduh, kurang ajar, meni. Betul mungkin dia kurang ajar, tapi janganlah sampai kita tersinggung. Alurang, mungkin mele tajah solah-solah. Demen temate doang ndeq naraq dengan tabeqin. Araq dengan tabeqin demen teman meninggal, ibu-ibu. Demen tamaq jok dalem kubur, timpoh jok dalem kubur, dakaq tuan guru din tepara. Demen meninggal dunia tekaliang kubur, tamaq jok dalem kubur, tumput, demen tumput, ninten tegenjak siq anu dia. Sai genjak ya, tukang kali kubur dia. Araq dengan sili, dia naraq bae dengan sili dia. Mudah kaq menu masih demen masih hirup lah. Ndeq kanggo kurang-kurang. Naudzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan saq tekican sehat wal afiat zahir dan mudah-mudahan pelungguh tiang saq rauh leq taoq niki, mudah-mudahan tekican keafiatan, kesehatan zahir dan batin. Zahirnya diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keafiatan dan diberikan, mudah-mudahan batinnya juga pelungguh tiang, hati kita semua juga diberikan keafiatan, kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pelungguh tiang termasuk di antara hamba-hamba Allah yang mampu membersihkan hatinya sendiri, yang mampu membersihkan jiwanya sendiri, sehingga jiwanya semakin bersih, sehingga semakin bersih jiwanya, semakin bisa dia mampu memandang musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Kali sekali tengiring nunas, tengiring berdoa, ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan pelungguh tiang tetap tekican iman dan Islam. Mudah-mudahan pelungguh tiang tetap tekican sehat wal afiat. Mudah-mudahan pelungguh tiang tetap tekican rezeki yang melimpah ruah penuh barokah fi taatillah. Mudah-mudahan pelungguh tiang tekican umur yang panjang, usia yang barokah fi taatillah. Dan mudah-mudahan lamun dateng wayah neraq lah tengiring nunas dari Deside Allah. Dalem-dalem mudah-mudahan kita semua meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, dalam iman, dalam kalimah tauhid, dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Alhamdulillah, mungkin sampun suruk niki, maka kita dawek tengiring tutup majelis kita niki dengan sareng sami berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، وقرابة لنا في ديننا، مع القدر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي. وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا ذا الجلال والمنن، انشرا واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنا في العشايا والمنكر. ربنا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا وانصرنا في العشايا والمنكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أبررت كفا سبحت وروت الجيش بماء الأمير على معاشي ومعادي وباطني وظاهري. أبررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أبررت كفا سبحت وأروت الجيش بماء الأمير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Ampura agung-agung sinampura, wentah niki cerentang yaq matur, lamun araq tutur gata dewek yang kurang berkenan, sikap dewek yang kurang berkenan, laeq raga pelungguh sami. Sekali lagi matur ampura agung-agung sinampura. Sekian dan demikianlah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.